Croeso chi unwaith eto i'r Gell. Os ydych chi ar y we, tybed faint o e-byst fyddwch chi yn ei gael. A sawl un o'r e-byst hynny sydd yn cael ei symud yn syth bron cyn i chi agor nhw i'r bocs sbwriel. Wel, un o'r negeseuau sy'n dod i mi bob dydd yma ydy neges gan Bangor Free Cycle. Mae yna rwydwaith trwy Brydain i ddweud y gwir sy'n galluogi pobl i gynnig pethau nad ydyn nhw ddim am eu cadw. Pethau ydyn nhw ddim eisiau dim mwy mwyn i bobl eraill i cael nhw. Yr unig amod ydy nad ydyn ni'n codi tal am y nwyddau. Mae yna bob math o bethau'n cael eu cynnig. A mae'n ffordd dda o ailgylchu pethau dydy. Heddiw oedd yna hen feic yn cael ei gynnig gan rhywun. Oedd yn deud, wel, oedd y beic di bod yn y shed i cael ei anghofio ers tro ac angen teiars newydd a chydig o bethau eraill, ond croeso i rywun i gael os dyn nhw am ddod i'w gymryd o. Oedd yna un arall wedyn yn chwilio am system exhaust i'w car. A rhywun arall yn dweud bod y paneli ffens oedd nhw wedi gynnig cwpl o ddyddiau yn ôl wedi cymryd bellach. Mae'n ffordd dda, fel dwi'n dweud, o ailgylchu hen bethau dyn ni ddim isio ddim mwy. Ac yn aml fydd pobl yn dweud pam fod yr hyn maen nhw'n ei gynnig yna. Diwrnod o'r blaen, mi sylwes i ar rhywbeth nath, a bod yn onest, nath o wneud i mi wenu pan nes i ddarllen yr hanes. Oedd rhywun yn cynnig rhewgell am ddim. Oedd yr rhewgell yn gweithio'n iawn, yn wir yn gweithio fel pe bai newydd. Ond oedd yna un broblem. Mae'n amlwg fod y perchenog yn bysgotwr, a'i fod o wedi cadw rhywbeth yn y rhewgell yn rhy hir. Oedd na arogl, oedd na ddrewdod ynddi. Arogl, a doedd o'm yn gallu cael gwared o hwn o gwbl. A nid jyst bod yr rhewgell ei hun efo'r drewdod. Oedd unrhyw beth oeddech chi'n rhoi ynddi hi yn dod allan yn drewi hefyd yn afiach. Oedd y drewdod afiach mae'n glynu wrth unrhyw beth oeddech chi'n rhoi yno fo. Felly doedd hi ddim dda i ddim i gadw bwyd bellach. Oedd y gwerth yn awgrymu byddai'n addas ar gyfer cadw abwyd pysgota neu rhywbeth gyffelib. A dyna pam oedd hon yn cael ei chynnig am ddim i unrhyw un fyddai'n barod i'w chymryd. O'n i ddim os ddaru rhywun fynd i nôl y rhewgell, ond wedi mi chwerthin ar yr hanes. Fe nath i fi feddwl rhywfaint am yn byd ni. Da ni'n byw mewn byd amherffaith yn dydyn ni. Lle da ni'n gweld afiechyd, daeargrynfau, trychinebau o bob math. Ond yr hyn sy'n fwyaf di-galon wrth feddwl am gyflwr y byd ydy cyflwr yr hil-ddynol. Mae yna ryw amerffeithrwydd wedi gafel ynddo ni gyd yn does. Mae'r diwynyddion yn sôn am athrawiaeth llwyr lygredigaeth. Mae hon yn athrawiaeth sydd wedi chamddeall yn aml, oherwydd dim yn deud na fedrwn ni ddim wneud unrhyw beth da, a di ddim yn deud nad oes unrhyw un mor ddrwg ag y gallef o fod. Yr hyn mae'n ddeud ydy fod pob rhan o'n personoliaeth ni, ac felly pob rhan o'n bywyd, wedi ffeithio mewn rhyw ffordd gan bechod. Mae gynddon ni natur sy'n ei gwneud hi'n hawdd i fod yn hunanol. Fi ydy canolbwynt y mywyd, felly mae'n naturiol mewn rhyw ystyr i mi fy rhoi i fy hunan yn gyntaf. Mae'n hawdd peidio caru Duw efo'n holl galon, a mae'n hawdd peidio caru'n cyddyn fel ni yn hunain. Fel ac oedd unrhyw beth roddwyd yn y rhewgell yn dwy'n arogl drwg pan fydden ni'n ei dynnu allan. Felly mae pob dim den ni'n ei wneud wedi heintio mewn rhyw ffordd gan yn natur amherffaith ni. Weithiau yn cymhellion ni sydd yn gymysg, wel, bron y ddieithiad mae'n cymhellion ni'n gymysg yn dydyn nhw. Yn bod ni allanol yn edrych fel sy'n ni'n gwneud yr hyn sy'n iawn. Ac wrth i ni geisio gwneud yr hyn sy'n gywir, mor aml mae'n geiriau ni neu'n gweithredoedd ni yn brydychu ni. Defnyddiwyd y darlun fwy nag unwaith o beli ar gêm bowls. Mae yna bias yn y peli yn does, fel i bod nhw'n gwyro wrth i chi rholio nhw ar hyd y llawr. Felly mae yna bias ynddo ni sy'n peri ni wyro oddi wrth yr hyn sy'n gywir. Weithiau gwyro chydig bach, dro arall gwyro ymhell. A dyna pam bod pob cymdeithas trwy'r byd wedi profi fod anghydfod yn gafel ar adegau. A pob teulu
pob tref, pob pentref, pob gwlad a phob ymerodraeth wedi profi gwirionedd yr athrawiaeth hon. A mae rhai yn ceisio beio crefydd am yr holl y fideo sydd yn y byd. Mae eraill wedi dweud mae diffyg addysg sydd i'w gyfri, neu amgylchiadau anodd sy'n gwneud i bobl wneud yr un sy'n anghywir. Ond y gwir ydy mae bias yn calonau, sy'n golygu fod yn bywyd ni wedi heintio gydag arogl drwg yn gwrthryfel yn erbyn Duw a'i ffyrdd. A dyna pam fod y Beibl yn dweud roedd angen mwy na ychydig o help arno ni i wella'n cyflwr. Mae angen cyfnewidiad llwyr. Soniodd Jeremia am gael ysbryd newydd o'n mewn, tynnu allan y galon garreg a rhoi yn ei lle galon o gig. Dywedodd Paul fod unrhyw un sydd yng Nghrist yn greadigaeth newydd. A mi soniodd Iesu yn bod ni gyd angen cael yn geni o'r newydd. A dyna pham fod dilyn Crist yn fwy na derbyn eideoleg gwahanol, fod hynny mae'n siŵr yn rhan ohono. Mae dilyn Crist yn golygu caniatáu i Dduw weithio yn calonau trwy i ysbryd glân. A gall hynny ddigwydd yn dawel bach, neu mi fedr o ddigwydd mewn modd cwbl ysgytwol. A tydyn ni'n gallu cael yn rhyddhau o'n haint yn llwyr yn y byd yma. Mae'r glanhau yn calonau'n cymryd amser. Mae'n cymryd oes yn wir a mwy. Ond pan ddaw ysbryd Duw i fyw yn calonau ni, wrth i ni roi'n ymddiriadaeth yn Iesu, yna mae'r gwaith yn dechrau. A rhyw ddydd mi fydd wedi gwblhau, pan ddeffrown ni mewn byd newydd gyda'n gwaredwr. Mae Paul yn sôn am gael yn trawsnewid o ogoniant i ogoniant. Mae yna ddyfyniad gan John Newton dwi wrth y modd efo fo. Fo, fel ydych chi'n cofio, oedd awdur yr emyn Saesneg Amazing Grace. Mi fu fo ei hun yn rhan o'r fasnach gaethweision ar un adeg yn prynu a gwerthu rhai yn gaethweision. Ond mi gafodd droedigaeth. A fydd oth yn un o ladmeryddion yr ymgyrch i ddileu caethwasiaeth. Oedd o'n un o brif gefnogwyr a chyfaill agos i William Wilberforce. A be ddydodd oedd, tydw i ddim be y ddylwn i fod. Tydw i ddim be dwi eisiau bod. Tydw i ddim be dwi'n gobeithio bod mewn byd arall. Ac eto, tydw i ddim beth oeddwn ni ar un adeg. A thrwy'r ras Duw, rwyf yr hyn ydwyf. By the grace of God, I am what I am. Beth am i ni ofyn i'r ysbryd heddiw, neu rhywfaint o waith yn calonau, i dynnu ymaith drewdod yn pechod, ac i'n dwy ni trwy'r ras Duw, i fod yn arogl Crist gogoniant i'w enw. Adwch chi ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch i ti, dy fod ti'n Dduw trigarog a graslon, yn hwyrfrydig i lyd a mawr o drigarogrwydd. Da ni'n diolch i ti dy fod ti wedi trefnu ffordd i faddau yn beia, am fod Iesu wedi cymryd yn beia ar ei gefn ei hunan a dioddau yn lle ar y groes. Ond o Dduw'n tad, mae angen mwy na just dileu yn heogrwydd. Mae angen yn newid ni. Tyrd felly, tyrd i'n calonau ni heddiw. Gwna waith yno ni i'n gwneud ni fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist, a mi newn ni roi'r gogoniant i gyd i denw di. Amen. Wel, dan eich bendith.